Valentine kev hlub ciaj sia. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hmov thiab tshua sawv daws, yog qhov tseem tias hnub no yog hnub Valentine Day uas tseem ceeb heev nyob rau lub teb chaws no. Tsis nyob teb chaws no xwb, teb chaws sab Axias los puav leej tham txog hnub tim 14 lub 2 hlis ntuj, txhua leej txhua tus puav leej tham txog Valentine kev hlub ciaj sia. Txawm tias koj yog ib tug niam tsev uas koj tus txiv ib txwm yeej muaj kev hlub yuav lub paj rau koj txhua lub xyoo uas yog lub caij Valentine Day los nrog koj zoo siab, ho tej tus ho tsis tau txais lub paj los ntawm koj tus txiv los koj tsis txhob maj tas kev cia siab, koj tsis txhob tu siab hais tias koj tus txiv tsis yuav paj rau koj es koj yuav tu siab. Lub paj ntawd tsis tseem ceeb dab tsi, qhov tseem ceeb tshaj plaws yog nej txoj kev sib hlub sib raug zoo, sib pab sib txhawb nej lub cuab lub yig xwb. Yog li no koj tau lub paj los haj yam zoo, koj yog tus uas tsis tau lub paj los tsis txhob tu siab. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub thiab pab rau nej ob niam txiv txoj kev ua neej kom muaj kev sib hlub sib raug zoo nyob rau ntawm txhua txhua lub xyoo. Txoj kev khwv noj khwv haus ib lub xyoo los txog hnub no yog hnub Valentine uas yuav tham txog txoj kev sib hlub ntawm yuav. Nyob rau lub caij tam sim no peb mus tom tej taj laj kev khw pom luag muag tej khaub noom, muag tej paj kav ntawv uas luag ua lub npam quas cais ua lub siab nyob rau ntawm pob khaub noom ntawd lossis txhua lub hnab ntawv uas luag yuav ua xa mus rau koj tus hlub tus hmov tus tshua, luag puav leej ua ib lub hnab ntawv nyob rau ntawd. Yog li no txhua yam kev tshwm sim los ntawm txoj kev hlub. Peb ua lub tib neeg nyob rau ntiaj teb no ces peb txhua txhua tus ua lub neej nyob rau txoj kev sib hlub, sib raug zoo, sib to taub kev ua neej thiaj li muaj txoj kev sib hlub. Yog li no hnub no peb yuav mus tham txog txoj kev sib hlub los ntawm yuav niam txiv txoj kev ua neej nyob rau lub ntiaj teb no. Tsis yog peb thiaj li tham xwb, koj mus txog tom tej taj laj kev khw los puav leej muaj tej ntaub tej ntawv, luag tej nom tswv yeej cog lus tseg hais tias hnub no yog hnub yuav los tham txog txoj kev sib hlub ntawm peb txoj kev ua neej. Vim li cas nej thiaj li sib tau? Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawm Chiv Keeb tshooj 2 nqe 21 txog nqe 22 hais tias, Vajtswv uas yog peb tus Vajtswv muab tus txiv neej ntawd ua tsaug zog, thiaj li muab tus txiv neej ntawd tus tav lov los ua tus poj niam cob rau tus txiv. Yog li no neb puav leej yog xeeb leej xeeb ntxwv los ntawm nkauj iab thiab nraug oo nkawd. Thaum neb los mus ua nkauj ua nraug neb muaj kev sib hlub sib raug zoo lawm, tus poj niam yeej yog tus txiv neej tus tav. Txog txij neb sib hlub lawm yeej yog neb tus tav lawm, neb tus tav los mus sib nrhiav, neb thiaj li sib tau. Thaum sib tau lawm neb tsum muaj kev sib hlub sib raug zoo. Txawm tias tus hluas nkauj nyob deb npaum li cas los tus hluas nraug yuav nrhiav kom tau, ho tus hluas nraug nyob deb npaum li cas los tus hluas nkauj yuav ua ntaub ua ntawv, nrhiav hauv internet, nrhiav hauv Facebook, nrhiav kom tau tus hluas nraug. Txawm tias tsheej tag hmo los yeej tham tsheej tag hmo tsis tsaug zog tsis pw li, nco ciaj nco tuag nco npaum nkaus li txoj sia yuav yaj. Yog tias tsis sib tau tseem yuav noj yeeb noj tshuaj tuag, yuav dai tuag li ub li no, vim yog los ntawm txoj kev sib hlub nkaus xwb. Yog li no txoj kev sib hlub no yog ib txoj kev sib hlub uas tseem ceeb heev uas nyob rau teb chaws no luag tsis muaj ib hnub coj los tham. Ntawm no peb mus tham nyob rau ntawm nqe 1 hais tias, vim li cas neb thiaj li sib tau? Vim li cas neb thiaj li sib tau? Vim yog los ntawm nej txoj kev sib hlub, vim yog los ntawm nej txoj kev sib raug zoo, vim yog los ntawm nej txoj kev sib ntoj sib thu. Txawm tias tus poj niam nyob ib qho, tus txiv nyob ib qho, tus hluas nkauj nyob ib qho, tus hluas nraug nyob ib qho, los nej txoj kev sib hlub sib raug zoo los mus nyob ua ke, vim yog nej txoj kev sib hlub los mus sib nrhiav. Vim li cas neb ho sib tau? Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawm phau ntawv Chiv Keeb tshooj 2 nqe 21 txog nqe 22 hais tias, Vajtswv muab tus txiv neej ntawd ua tsaug zog, muab nws tus tav lov coj mus puab ua ib tug poj niam cob rau tus txiv neej ntawd. Yog li no neb, qhov neb los sib tau ntawd vim yog neb yog xeeb leej xeeb ntxwv los ntawm nkauj iab thiab nraug oo nkawd. Nkauj iab yog nraug oo tus tav. Yog koj yuav koj tus poj niam, txhais tau tias tus poj niam ntawd yog koj tus tav lawm, ho tus poj niam yog tus txiv tus tav. Ho nco ntsoov tias poj niam yog txiv neej tus tav, neb ob leeg thiaj li tau los sib sau ua txij ua nkawm. Thaum neb sib sau los ua txij ua nkawm lawm, yuav tsum muaj kev sib hlub sib raug zoo. Yog li no ua ntej uas neb yuav sib tau ntawd, neb yuav tsum muaj kev sib hlub sib raug zoo, sib ntoj sib thu. Nyob qab roob qab hav los tus hluas nraug yuav tsum mus nrhiav kom tau. Thaum neb ua nkauj ua nraug sib hlub heev lawm, yog muaj lwm leej lwm tus tuaj zij tus hluas nkauj lawm, los tus hluas nraug yeej nco nco kawg nkaus li thiab, ho tus hluas nkauj los yeej nco nco tus hluas nraug kawg nkaus li. Thaum tsis sib tau lawm, dai siab kawg nkaus thiab, yuav noj yeeb noj tshuaj tuag, yuav mus dai tuag. Yog li no tsim nyog lawm thaum sib tau lawm yuav tsum muaj kev sib hlub sib raug zoo, vim thaum neb tsis sib tau, neb ua nkauj ua nraug neb tsis sib tau, neb xam maj yuav txo neb txoj sia, neb xam maj yuav muab neb tus kheej tua kom tuag los mus tam txoj kev. Txawm tias tus hluas nkauj yuav nyob deb npaum li cas, nyob ib lub nroog lub xeev los tus hluas nraug yuav tsum mus xyuas mus ntsib kom tau, yuav tsum mus coj kom tau los ua nws tus poj niam. Nws muaj zoo niam zoo txiv nyob tog tod tab sis tus hluas nkauj no yog koj tus tav lawm, koj tsum tau mus coj kom tau los nrog koj nyob ua koj tus poj niam. Tab sis thaum los ua koj tus poj niam lawm, koj yuav tsum paub hais tias nws tseem ceeb npaum li cas rau koj thiab ho tus hluas nkauj los yuav tsum paub hais tias tus hluas nraug tus txiv puas tseem ceeb npaum li cas rau koj. Koj yuav tsum paub hais tias nws yog koj tus txiv lawm tiag tiag. Neb yuav tsum muaj kev sib hlub sib raug zoo. Yuav tsum sib hlub npaum nkaus li thaum neb tsis sib tau es koj yuav noj yeeb noj tshuaj tuag, kuv yuav mus dai tuag. Thaum sib tau lawm, yuav tsum sib hlub kom txog hnub kawg. Hnub no kuv coj peb mus tham thiab cov qab zoo tias thaum neb sib sau los txij ua nkawm, puv peb tag kis ntawd neb txoj kev sib hlub mas sib hlub loj tshaj plaws. Kaj ntug txoog xwb, sawv ua tshais lossis qaib qua laws neb sawv los ua tshais. Tus niam sawv tsees tus txiv yuav tsum sawv tsees. Hauj lwm npau taws nyob rau thaum sawv los ua tshais ntawd los tus txiv yeej pab txog twg. Tus niam vam txhuv tus txiv tsuav zaub npuas, niam nthau kaus thoob ev dej los txiv yeej nthau kaus raj kwv dej. Ob leeg muaj kev sib hlub sib raug zoo sib pab kawg nkaus, tab sis txog thaum laus lawm ob leeg tsis nco qab txog txoj kev sib hlub lawm. Yog li no nco qab ntsoov tias neb txoj kev sib hlub nyob rau ntawm peb tag kis ntawd mas sib hlub tshaj plaws. Tus niam txaj txaj muag, tus niam yoo tshaib npaum li cas los tus txiv yeej yoo tshaib npaum li ntawd. Tom qab neb los sib sau ua txij ua nkawm muaj peb hlis lawm, tus niam xeeb tub xeeb kiv, nws qaug qav, nws yoo tshaib npaum li cas los tus txiv yeej yoo tshaib npaum li ntawd. Tus niam ua tsis tau hauj lwm los tus txiv yeej pab tus niam ua txij tog txij peg. Yog li no neb txoj kev sib hlub sib raug zoo nyob rau ntawm peb tag kis mus rau peb hlis ntawd mas neb sib hlub tshaj plaws. Tsuas zoo qhov neb sib tau, yog tias neb tsis sib tau ib tug plam lawm mas ib tug nco ib tug kawg nkaus. Yog muaj leej twg siab phem ho cia li tuaj zij tus hluas nkauj mus ua poj niam lawm, mus ua nkauj nyab rau sab nraud lawm, tus txiv, tus hluas nraug los nco nco tus hluas nkauj kawg nkaus, tus hluas nkauj los nco nco tus qub hluas nraug kawg nkaus. Muaj ntau tus niam nkauj nyab uas mus yuav txiv sab nraud tseem noj yeeb noj tshuaj tuag, mus dai tuag vim tsis tau tus qub hluas nraug. Muaj tej zaum lam ua lub neej xwb, mus nrog luag ua neej xwb, lub cev nrog luag ua neej tab sis lub siab nyob rawv ntawm tus qub hluas nraug. Lub siab lub ntsws ib nplooj siab yeej tsis qhuav ntshav li, xav ntsoov tas mus li, vim yog txoj kev nco nkaus xwb ntag, vim yog txoj kev sib hlub nkaus xwb. Tab sis ua li thaum sib tau lawm puas yuav sib hlub npaum li thaum neb tsis sib tau? Yog li no nco qab ntsoov tias thaum sib tau lawm yuav tsum nco ntsoov sib hlub kom mus txog hnub, neb yuav tsum sib hlub kom mus txog thaum tsis muaj neb nyob rau lub ntiaj teb no. Yog neb tseem muaj txoj sia nyob rau lub ntiaj teb no, neb yuav tsum muaj kev sib hlub kom mus txog hnub kawg. Ntawm no peb mus tham nyob rau ntawm nqe ob hais tias neb yuav tsum sib txeeb kev hlub. Koj tau koj hlub kuv, kuv tau kuv hlub koj, sib tw sib hlub li ntag. Tus niam tsis nco qab hlub tus txiv los tus txiv yuav tsum hlub tus niam, ces tus niam cia li nco dheev txog tias ua cas kuv tus txiv hlub kuv luaj, ces tus niam cia li hlub tus txiv lawm thiab. Yog li neb yuav tsum sib hlub, sib hlub ciaj sib hlub tuag, sib hlub kom txog hnub kawg. Yuav tsum sib txeeb kev hlub, hlub uas tsis muaj ib yam dab tsi yuav piv tau neb txoj kev sib hlub li. Vim ua ntej uas neb sib tau ntawd, neb yeej paub tias neb sib hlub kom txog hnub kawg. Koj hlub kuv los yeej tsis dhuav, kuv hlub koj los yeej tsis dhuav. Txoj kev sib hlub no yeej tsis sib dhuav li. Koj saib kuv los yeej zoo nraug, kuv saib koj los yeej zoo nkauj. Ob leeg yeej zoo nkauj zoo nraug kawg nkaus li thiaj li sib yuav. Sib yuav tau lawm yuav tsum sib hlub, sib txeeb kev hlub, koj tau koj hlub kuv, kuv tau kuv hlub koj. Vim ua ntej neb yuav sib yuav ntawd, koj tus ntxhiab los kuv yeej nyiam, kuv tus ntxhiab los koj yeej nyiam. Hais lus los sib to taub, hais lus los sib nkag kis, saib li cas los yeej sib phim, neb thiaj li sib sau ua txij ua nkawm lawm. Thaum neb sib sau ua txij ua nkawm lawm, yuav tsum sib txeeb kev hlub, koj tau koj hlub kuv, kuv tau kuv hlub koj, tsis txhob sib dhuav, tsis txhob sib rhuav, es yuav tsum muaj kev sib raug zoo. Tus txiv xav kom tus niam hlub tus txiv li cas, tus txiv tsum hlub tus niam li ntawd. Yog li neb tsum sib tham kom sib to taub tias koj niam koj xav kom kuv hlub koj li cas, ho tus niam los yuav nug tus txiv tias koj txiv koj xav kom kuv hlub koj li cas. Neb tsis txhob lam tau lam mus zaum tham pem, tham pem ib chim cia li mus tham txog qub hluas nkauj, tham txog qub hluas nraug, pw txog tsheej tag hmo cia li mus tham qub hluas nkauj, tham qub hluas nraug. Yog li no luag tej laus pheej tias toj qub zaub mob plab, tham qub lus mob siab. Neb tsis txhob xyaum mus tham tej niag qub lus ntawd. Neb yuav tsum tham txog txoj kev sib hlub tias wb los tau ua txij ua nkawm lawm, wb yuav sib hlub li cas, koj yuav hlub kuv li cas, kuv yuav hlub koj li cas, koj txiv koj xav kom kuv hlub koj li cas, koj niam koj xav kom kuv hlub koj li cas. Yam tsis zoo thiab tsis yog, tsis txhob hais, tsis txhob hlub, tsis txhob ua. Yam zoo thiab yog mam li ua, mam li hais, mam li hlub. Nej txoj kev sib hlub thiaj yuav nkag kis thiab nej txoj kev sib hlub thiaj yuav ruaj khov. Yog li no neb yuav tsum muaj kev sib raug zoo, sib pab sib txhawb rau lub cuab lub yig. Thaum nej muaj me tub me nyuam zom zaws lawm, tsis txhob thim tej me tub me nyuam los mus sib cav sib ceg. Ob leeg yuav tsum muaj kev sib raug zoo, sib pab rau lub cuab lub yig kom thiaj li muaj kev sib haum xeeb. Thaum neb sib tau los ua txij ua nkawm lawm, muaj kev sib hlub sib raug zoo, sib pab sib txhawb. Tus niam los tsum pab tus txiv, tus txiv los tsum pab tus niam. Neb txoj kev sib hlub sib pab rau lub cuab lub yig yog ib yam tseem ceeb heev. Neb yeem sib hlub, yeem sib pab, tsis txhob tias ua txij ua nkawm, ua txij nkawm los sib ntxub. Kev ua txij ua nkawm yuav tsum ua txij ua nkawm los mus sib hlub. Tus txiv los yuav tsum pab tus niam, tus niam yuav tsum pab tus txiv. Thaum neb ua neej muaj me tub me nyuam uas tseem yau, muaj hauj lwm ntau yam yuav tsum tau ua. Me tub me nyuam quaj zom zaws yuav tsum tau sib pab tu me tub me nyuam. Yog li no tus txiv los yuav tsum tau pab tus niam thiab, ho tsis txhob mus laj laij thiab, tsis txhob mus tham tham hluas nkauj thiab, ho tsis txhob mus ploj hav zoov hav tsuag tsis los pab tus niam. Mus hauj lwm los txog tsis txhob mus nrhiav kev ntaus npas li ub li no tsis pab tus niam. Yog li no koj tus ua txiv koj yuav tsum tau pab tus niam, es kom tus niam thiaj li yuav pab tau lub cuab lub yig thiab thiaj tu tau me tub me nyuam. Yog koj tsis pab ua hauj lwm ces tus niam khwv dhau lawm ho tsis muaj sij hawm los mus hlub tej me tub me nyuam los pab tu tej me tub me nyuam. Hauj lwm ntau yam nyob rau ntawm lub caij uas neb tab tom ua txij ua nkawm ntawd, nws muaj ntau ntau yam yuav tsum tau ua. Yog li no Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawm Phau Ntawv Nkauj tshooj 13 nqe 5 hais tias, kuv cia siab rau koj txoj kev hlub uas ruaj khov, kuv zoo siab heev rau qhov koj yuav cawm kuv dim. Qhov neb los sib tau los ua txij ua nkawm ntawd vim neb muaj txoj kev sib hlub. Koj cia siab rau kuv hais tias koj yuav muaj kev hlub kuv, kuv los kuv cia siab tias koj yuav tsum muaj kev hlub kuv, neb thiaj li sib sau los ua txij ua nkawm. Txog txij neb los sib sau ua txij ua nkawm lawm, neb ob txoj kev sib hlub, txoj kev sib hlub ntawd ruaj khov heev. Koj cia siab rau kuv, kuv cia siab rau koj, neb thiaj li sib sau los ua txij ua nkawm. Tab sis thaum sib sau ua txij ua nkawm lawm, neb tsum muaj kev sib hlub sib raug zoo, sib pab sib txhawb rau lub cuab lub yig, es kom neb lub neej thiaj li cuag tau txoj kev vam meej. Thaum neb los sib sau ua txij ua nkawm lawm muaj me nyuam coob, muaj hauj lwm ntau yam yuav tsum tau ua. Yog li no tus txiv los yuav tsum tau pab tus niam. Niam ntxuav lauj kaub, txiv txhem zaub, niam ntsaig mov, txiv ntxuav tais diav, sib pab rau lub cuab lub yig. Tsis muaj leej twg hais tias koj yog ib tug txiv neej lawm koj ntxuav tais diav, luag teb chaws saib tsis taus koj, tsis muaj ib zaug li. Koj yeem hlub poj niam ces yeem zoo, koj yeem pab poj niam ces yeem zoo xwb. Yog li no, luag thiaj li muab ib hnub no coj los tham txog txoj kev sib hlub sib pab rau ntawm peb txoj kev ua txij ua nkawm nyob rau lub ntiaj teb no. Nco qab ntsoov tias hnub no yog hnub Valentine Day, yuav tham txog txoj kev sib hlub hais tias hnub no yog Valentine Day lawm, koj niam, tshuav qhov twg kuv tsis tau hlub koj, koj qhia kuv, hnub no kuv yuav hlub koj. Koj tus poj niam los koj tsum tau nug koj tus txiv hais tias, koj txiv, hnub no yog Valentine Day lawm, tshuav yam twg kuv tsis tau hlub koj thiab kuv tsis tau pab koj no ces koj qhia kuv, kuv yuav hlub koj, yuav hloov kuv tus kheej, es kom wb twb laus zog lawm los kom wb txoj kev sib hlub ruaj khov thiab txoj kev sib hlub tsis txhob tsuag, es kom wb lub neej thiaj li cuag tau txoj kev vam meej, lub neej thiaj xws luag. Yog li no neb tau los sib tham kom neb muaj kev sib hlub sib raug zoo, sib pab sib txhawb rau lub cuab lub yig, es kom lub neej thiaj li cuag tau txoj kev vam meej tom ntej, ua rau luag teb luag chaw qhuas neb, ua rau luag teb chaw vam khom neb. Qhov no yog ib qho tseem ceeb heev uas neb tsum tau ua. Neb ua txij ua nkawm yuav tsum muaj kev sib hlub sib pab, es kom neb lub neej thiaj li zoo thiab thiaj li cuag tau txoj kev vam meej tom ntej. Ntawd los peb mus tham nyob rau nqe 3 hais tias, yuav tsum txhab kev hlub. Muaj ntau zaus neb khwv khwv hauj lwm ntau yam, neb txoj kev sib hlub tsuag zuj zus lawm. Yog li no peb cov nyob rau teb chaws vam meej hauj lwm ntau yam, niam los txiv lawm, txiv los niam lawm, ob leeg txoj kev sib hlub tsis sib cuag ncua, neb tsis txhob cais chaw pw. Yog li no neb yuav tsum nrhiav kev mus txhab kev hlub. Txhua txhua xyoo nyob rau ntawm lub caij ntuj so, yog tias tsis muaj kab mob li xyoo no, ces yuav tsum muaj kev sib hlub. Qhov kev sib hlub ntawd neb yuav tsum mus vacation, mus txhab kev hlub, mus vacation mus txhab kev hlub. Ua ntej neb npaj hais tias neb yuav mus ncig teb chaws, nyob rau lub caij tam sim no lub teb chaws twg los puav leej yog zoo mus ua si. Lub teb chaws yug Yexus los neb mus txhab kev hlub mus saib Yexus qhov chaw ua dej ua num, saib qhov chaw yug Yexus, lossis mus ncig xyuas peb zej peb zos uas yug peb nyob rau teb chaws Los Tsuas, nyob rau teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav. Neb mus txhab kev hlub, neb mus xaiv lub motel uas kim tshaj plaws, zoo tshaj plaws mus xob pw. Ob leeg yuav tsum mus ua ke, thov ntaub ntawv vacation, thov tib lub sij hawm, neb mus tib lub sij hawm mus vacation mus ua si, es kom neb tau mus ua ke. Tsis txhob tias niam mus los txiv mam mus, txiv mus los niam mam mus, txiv mus Nyab Laj teb, niam mus Nplog teb, txiv mus Thaib teb, niam mus Suav teb. Tsis txhob ua li ntawd, neb yuav tsum ua ke mus lub teb chaws twg los ob leeg mus tib si, ob leeg mus txhab kev sib hlub, nyiaj txiag ob leeg khwv. Tsis txhob tias niam tso niam ib thooj nyiaj rau ib lub thab nab qhas, txiv tso txiv ib thooj nyiaj rau ib lub thab nab qhas, nyias siv nyias nyiaj, nyias mus nyias lub teb chaws. Tsis txhob ua li ntawd, rau qhov leej niam yog Vajtswv muab leej niam pub rau leej txiv, tus poj niam yog tus txiv tus tav lawm. Neb los ua txij ua nkawm nyob ua ke lawm, siv tib thooj nyiaj thiab, mus qhov twg los mus tib txoj kev, ob leeg hais tib lo lus, ob leeg koom tib lub siab lub ntsws. Mus siv nyiaj txiag los ob leeg siv ua ke, koj siv kuv tsis khuv xim, kuv siv koj tsis khuv xim. Vim yog ob leeg thooj nyiaj lawm ces ob leeg siv mus los ob leeg mam li los khwv tso kom puv li qub. Lwm xyoo ob leeg mam rov qab mus ua si xwb, tsis txhob tias mus ib lwm los ces niam muaj niam hluas nraug txiv muaj txiv hluas nkauj, tsis txhob ua li ntawd. Yog li no neb tsum muaj kev sib ntseeg siab, neb ua txij ua nkawm lawm yuav tsum muaj kev sib ntseeg siab, koj ntseeg kuv, kuv ntseeg koj. Mus qhov twg los ob leeg mus es kom muaj kev sib hlub, qab tsuag los ob leeg noj, chaw phem los ob leeg pw, chaw zoo los ob leeg pw. Qhov no yog neb txoj kev sib hlub, neb tsum mus txhab kev hlub. Neb txoj kev sib hlub zoo nkaus li tus nplaim teeb uas roj tas zus ces qauj zus, roj tas zus ces qauj zus, ces neb yuav tsum tau txham, yuav tsum tau sam roj rau, txhab roj rau es kom nplaim teeb rov qab cig tuaj. Qhov no yog neb txoj kev sib hlub sib raug zoo, mus qhov twg los ob leeg mus, mus lub teb chaws twg los ob leeg mus, mus taj laj kev khw los ob leeg mus, yuav yuav tsheb los ob leeg sib tham kom sib to taub, yuav ib yam dab tsi ob leeg sib tham kom sib to taub mam li yuav, vim tias yog ob leeg thooj nyiaj lawm. Ob leeg thooj nyiaj tab sis ib tug siv ib tug tsis paub, tos pov ces nyiaj txiag tas. Tsis yog ua neej qhia siab, ua neej zais siab, ua neej zais siab mas txias siab kawg nkaus. Luag tej laus pheej tias dej txiag paug siab. Yog tias tus niam siv nyiaj txiag tas npaum ub npaum no caum caum phav los tus txiv tsis paub, tus txiv siv nyiaj tas caum caum phav los tus niam tsis paub. Qhov no yog ua neej zais siab, ua neej zais siab mas tsis muaj kev sib hlub, ua neej txias siab zias tsis ua neej kev sib hlub. Yog li no tsim nyog lawm ob leeg yuav tsum tau muaj kev sib hlub sib raug zoo, ua neej sib ntseeg siab, ua neej sib to taub, ua neej thiaj li tsis lwj siab, ua neej thiaj li tsis sib rhuav, ua neej thiaj li tsis muaj kev sib nrauj sib tso, es kom ob leeg lub neej thiaj li kawg kub kawg ntsis, lub neej thiaj li mus cuag tau txoj kev vam meej. Yog li no nco qab ntsoov tias lub caij tam sim no twb yog lub 2 hlis ntuj lawm ces lub 3 hlis ntuj 4 hlis ntuj twb txog caij neb mus vacation, yuav mus yos ua si txawv teb chaws lawm, neb yuav thov vacation ua ntej lub 5 hlis ntuj 6 hlis ntuj lub caij ntuj so ntawd. Tam sim no neb thov vacation tam sim no mus txog thaum ntawd ces neb thiaj tau mus ua ke. Yog ti ntho lawm mam li thov vacation ces koj mus koj kuv mus kuv, neb tsis tau ua ke, vim neb nyias muaj nyias hauj lwm, nyias ua nyias lub company hauj lwm. Yog li no tsim nyog lawm neb tsum sib tham kom sib to taub es kom neb txoj kev sib hlub thiaj li tsis txias. Nco ntsoov mus txhab kev hlub kom neb thiaj li ua neej thiaj li sib to taub. Peb mus tham nyob rau nqe 3 los xaus li no, nram no peb mus tham nyob rau nqe 4 txuas ntxiv mus hais tias niam txiv txij nkawm yuav tsum sib saib taus, ib tug saib taus ib tug, ib tug tsis txhob tuam mom ib tug. Vim nej yog ob niam txiv sib hlub, ib tug yuav tsum saib taus ib tug, ib tug tsis txhob tuam mom ib tug, ib tug tsis txhob txob thuam ib tug. Koj xav kom kuv hlub koj li cas koj yuav tsum hlub kuv li ntawd. Ib tug yuav tsum saib ib tug rau nqi, koj tsis txhob lam muab kuv coj mus tham txob thuam rau lwm leej lwm tus. Yog li no Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawm 1 Kauleethaus tshooj 13 nqe 4 hais tias, tus uas muaj kev hlub, nws ua tau siab ntev, nws muaj lub siab dawb siab zoo, nws tsis khib, nws tsis yog neeg khav theeb, nws tsis muab hlob. Yog li no neb muaj kev sib hlub lawm, ib tug tsis txhob muab hlob rau ib tug, ib tug tsis txhob txob thuam ib tug. Muaj ntau tus niam tsev mus cuav zos qhov ub qhov no, pheej muab yus tus txiv coj mus tham, muab yus tus txiv coj mus cem coj mus thuam rau tus ub tus no hais tias, kuv tus txiv mas niam toob kawg ub li no, phem ub li no, quav yeeb quav tshuaj li ub li no, kuv tus txiv mas tsiv tsaim li ub li no, muab kuv ntaus li ub li no. Yog li no tsis txhob lam tau lam muab yus tus txiv coj mus txob thuam rau lwm leej lwm tus, tsis txhob lam muab yus tus txiv coj mus xyav rau ub rau no. Tsis tas li ntawd peb cov ua txiv los peb tsis txhob muab peb tus me poj niam coj mus xyav rau tus ub tus no. Mus tham hluas nkauj ces mus muab yus tus poj niam coj mus tham rau hluas nkauj tias yus tus poj niam nws tsis pom khawv toob kawg ub li no, kuv thiaj li tuaj tham koj. Yog li no peb ua niam txiv txij nkawm tsis txhob mus siv cov lus no, txhob mus siv tus cwj pwm no, yuav ua rau neb lub neej puas. Yog li no hnub no yog hnub uas peb yuav mus tham txog txoj kev sib hlub. Yog tias tas los lawm neb ho muaj tej no muab tso tseg, tsis txhob muab coj los siv rau neb lub cuab lub yig, txhob los siv rau neb tus kheej, rau neb txoj kev ua txij ua nkawm. Txij hnub no tod neb mus mloog luag tej nkauj hu txog kev sib hlub Valentine Day, luag qhuab qhia txog kev sib hlub Valentine Day. Neb mus twm tej ntawv uas luag ua rau tom tej tab laj kib khw, luag puav leej tham txog kev sib hlub Valentine Day. Kev sib hlub sib raug zoo puv thoob ntiaj teb, puav leej tham txog kev hlub nkaus xwb hnub no na. Yog tias koj yog ib tug muaj kev hlub koj tus poj niam lawm, koj tsum tau hloov hnub no. Koj yog ib tug hlub koj tus txiv lawm, koj tsum tau hloov koj tus kheej hnub no. Tsis txhob muab koj tus poj niam coj mus txob thuam rau tus ub tus no tham hluas nkauj, lossis koj tsis txhob muab koj tus txiv coj mus tham txob thuam rau tus ub tus no tias koj tus txiv phem ub li no. Yog li no tsim nyog lawm neb ua niam txiv txij nkawm sib saib taus, koj saib taus kuv, kuv saib taus koj, es kom neb thiaj mus chaw tsim txiaj. Yog tias neb ib tug twb saib tsis taus ib tug ces luag teb chaws kuj saib tsis taus thiab. Ib tug twb tsis hlub ib tug, luag tej haj yam tsis hlub thiab, vim tias neb twb yog txij yog nkawm lawm, es ib tug twb tsis hlub ib tug, luag tej yuav cas hlub. Yog li no tsim nyog lawm neb yuav tsum tau muaj kev sib hlub, sib pab sib txhawb, qhov twg tsis ncaj tsis ncees kho rau, qhov twg coj tsis yog ob leeg kho rau, es kom ob leeg muaj kev sib hlub sib raug zoo, me tub me nyuam thiaj li yuav nrog neb nyob tau thiab. Yog li no tus txiv los yuav tsum tau pab tus poj niam, tus poj niam yuav tsum tau pab tus txiv. Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawm Efexaus tshooj 5 nqe 22 tias, nej cov uas yog poj niam nej tsum mloog nej tus txiv lus. Nqe 24 hais tias, nej cov uas yog txiv nej tsum hlub nej tus poj niam ib yam li Yexus hlub cov ntseeg. Yog li no tsim nyog lawm neb yuav tsum tau muaj txoj kev sib hlub no coj los ua neb txoj kev ua neej. Ib tug tsis ntshai ib tug los kom paub ntshai Vajtswv thiab. Ib tug tsis txhob lam muab ib tug xyav rau kev neej kev tsav, rau kev txheeb kev ze, rau kwv kev kwv tij, tsis txhob txob thuam ib tug, tsis txhob txob thuam ib tug, sib saib taus es kom neb lub neej thiaj li muaj chaw tsim txiaj lawm tom ntej. Nyob rau nqe 5 hais tias, niam txiv txij nkawm yuav tsum ua yam ntxwv rau me nyuam xyaum. Neb yog niam txiv txij nkawm sib hlub lawm, neb tsum ua yam ntxwv rau me tub me nyuam xyaum. Tsis yog ua yam ntxwv sib cav sib ceg rau me nyuam xyaum, tab sis neb ua yam ntxwv zoo, sib hlub sib raug zoo rau me nyuam xyaum. Neb ua hauj lwm sab sab khwv khwv txog lub hnub vas xaum vas thiv coj me nyuam mus ua si. Neb sib tua tes rawv mus ua si, koj tuav kuv tes kuv tuaj koj tes. Neb yog txij yog nkawm yeej tsis paub txaj muag rau leej twg. Tsis muaj leej twg hais tias neb niam sib tuav tes ua rau lawv txaj txaj muag, tsis muaj leej twg hais. Neb yog txij yog nkawm lawm neb tuav tes yeej tsis tuaj quaj leej twg. Neb yog txij yog nkawm lawm neb sib tuav tes rau me tub me nyuam pom los yeej tsis txaj muag. Vim qhov no yog ua rau me nyuam xyaum neb tus cwj pwm hais tias neb twb laus los neb tseem sib hlub, tseem sib tuav tes mus ub mus no. Yuav mus yos ua si tom tej phoj los niam tuav tes nrog txiv, txiv tuav tes nrog niam, ob leeg sib tuav tes, ib sab tuav tes nrog tus txiv nrog tus poj niam, ho ib sab tuav ib tug me nyuam, koj tuav ib tug me nyuam, kuv tuav ib tug me nyuam mus ua si. Ces me nyuam twb pom neb sib tuav tes lawm ces me nyuam loj hlob tuaj me nyuam yeej ua nkaus li neb ntag. Me nyuam yeej txawj sib hlub yam li neb. Ho yog tias neb ua neej neb muaj kev sib cav sib ceg rau me nyuam hnov, neb sib cav sib ceg lus dev lus npua rau me nyuam hnov, ces me nyuam loj hlob tuaj me nyuam cia li xyaum li neb, cia li xyaum tau neb cov lus phem lus qias lus dev lus npua. Yog li no me nyuam cia li xyaum li ntawd lawm ces me nyuam hloov tsis tau, vim neb coj tus cwj pwm tsis zoo ces me nyuam xyaum tau. Me nyuam nyob hauv neb plab yug tau los nrog neb nyob loj hlob, ces txhua yam neb ua txhua yam lo lus neb hais ces me nyuam xyaum tau tag nrho. Yog li no neb thiaj yuav tsum tau ua tus cwj pwm zoo rau me nyuam xyaum es kom me nyuam thiaj li hloov tsis tau. Yog neb ua phem rau me nyuam xyaum tau lawm ces me nyuam hloov tsis tau lawm, cia li ua neeg phem, ib tug phem rau ib tug thiab tseem phem rau sab nraud thiab. Yog li no neb yuav tau ua tus cwj pwm zoo rau me nyuam xyaum, muaj tus moj yam zoo rau me nyuam xyaum kom me nyuam thiaj li paub hlub lwm leej lwm tus, paub ua neeg zoo. Lwm hnub me nyuam mus muaj cuab muaj yig, mus yuav poj niam yuav txiv lawm, lawv thiaj li paub kho lawv tus kheej, lawv paub ua tus cwj pwm ib yam li neb, kom lawv cov me nyuam thiaj li paub yoog lawv thiab. Me nyuam yoog neb tas ces lwm hnub cov xeeb leej xeeb ntxwv yoog neb cov me nyuam. Yog li no neb tsum ua tus cwj pwm zoo rau me nyuam xyaum, es kom me nyuam thiaj li muaj kev sib hlub sib raug zoo, thiaj li tsis muaj kev sib cav sib ceg. Yog neb muaj tus cwj pwm tsis zoo, sib cav sib ceg, sib ntaus sib nrig rau me nyuam pom, ces me nyuam yuav xyaum li neb. Neb hais cov lus phem phem ces me nyuam xyaum kiag li ntawd. Neb sib ntaus sib nrig ces me nyuam txawj sib ntaus li neb lawm thiab ntag. Yog li no tsim nyog lawm yuav tsum muaj kev sib hlub sib raug zoo. Yog li no lub ntiaj teb no tej nom tej tswv yeej paub lawm tias peb tib neeg yeej tsis muaj kev sib hlub, peb tib neeg yeej muaj kev sib ntxub sib ntxaug, sib cav sib ceg ntau yam ntau tsav. Luag thiaj li txhob txwm tsim muaj ib hnub coj los tham txog txoj kev sib hlub no kom sawv daws kawm tau, kom sawv daws yoog tau, kom sawv daws nyias hloov nyias tus kheej. Tas los lawv niam tsis txawj hlub tus txiv los txij hnub Valentine Day no niam cia li hloov. Tas los lawv tus txiv tsis nco hlub tus poj niam los txij hnub Valentine Day no tas lawm koj tsum hlub koj tus poj niam thiab. Vim luag ntshai tsam sawv daws tsis nco qab sib hlub, lawv thiaj muaj ib hnub coj los tham txog txoj kev sib hlub. Txhua pawg ntseeg hnub no sawv daws puav leej tham txog txoj kev sib hlub. Txhua lub koom haum puav leej tham txog txoj kev sib hlub. Txhua tus xib hwb yeej nrhiav sij hawm los mus qhia txog txoj kev sib hlub. Muaj tej pawg ntseeg ho tseem ua tej lub koob tsheej los mus cob qhia txog Valentine Day. Ib lub Valentine Day twg nyuam qhuav yog them 10 tawm dollar li ntawd, muaj tej lub tseem ua pub dawb rau koj mus kawm. Yog li no koj tsis txhob khuv xim koj lub nyuag paj uas yuav rau koj tus poj niam, txhob khuv xim tus niag pas nuv ntses yuav rau koj tus txiv. Neb kav tsij cia li yuav khoom los mus sib pub neb es kom neb thiaj li muaj kev sib hlub sib raug zoo. Nco qab ntsoov tias hnub no neb cia li tu cev yuav mus tom tshawj, yuav mus koom tej pawg ntseeg uas lawv muaj Valentine Day, lawv qhuab qhia txog hais tias niam txiv txij nkawm yuav tsum sib hlub li cas, neb tsum tau mus kawm mus xyaum, coj me nyuam mus zaum nruab nrab, neb zaum ob tog, Neb ua tus cwj pwm zoo rau me nyuam xyaum, ua tus moj yam zoo rau me nyuam xyaum, coj me nyuam mus kawm txoj kev sib hlub sib raug zoo, hais tias hnub Valentine Day no yog luag ua dab tsi, yuav hu nkauj, yuav mloog luag qhuab qhia los ntawm tej xib hwb kev txwj laug, es kom sawv daws thiaj muaj kev sib hlub sib raug zoo. Vim tias hnub no yog hnub yuav txhab kev hlub, es kom sawv daws muaj kev sib raug zoo, sawv daws lub neej thiaj li tsis txhob muaj kev sib nrauj sib tso coob zuj zus tuaj. Luag twb ntshai tsam sawv daws tsis nco qab, khwv khwv tsis nco qab tias kev hlub yog hnub twg, lawv thiaj muaj ib hnub no coj los sau kiag rau ntawm daim ntawv calendar lossis daim ntawv vas thib Valentine Day yog hnub 14 nyob rau ntawm txhua txhua lub ob hlis ntuj txhua lub xyoo, es kom sawv daws yuav tham txog txoj kev sib hlub sib raug zoo. Yog li no koj nco ntsoov tias hnub no yog hnub uas neb yuav tsum muaj kev sib hlub, ua moj yam zoo rau me nyuam xyaum, es kom neb tsev neeg thiaj dhau los mus ib tsev neeg zoo, dhau los ib tsev neeg tsis yog muaj txiag nplua nuj los ntawm sab nqaij tawv tab sis nplua nuj los ntawm sab ntsuj plig, nplua nuj los ntawm txoj kev hlub, es kom neb lub neej thiaj mus cuag tau txoj kev vam meej tom ntej. Yog li tsoom txiv kwv tij neej tsa hmov thiab tshua sawv daws, hnub no kuj coj peb mus tham txog txoj kev sib hlub ciaj sia los ntawm Valentine Day. Hnub no vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Nyob rau kaj ntug tag kis peb yuav mus mloog Vajtswv txoj lus rau tom tshawj tom tuam tsev. Yog tias ho tsis tau qhib, koj tsis tau mus mloog tom tuam tsev los mloog hauv YouTube, hauv internet, qhov txhia chaw luag puav leej tham txog Valentine Day, txhab kev hlub. Yog li vam thiab cia siab tias sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Happy Valentine Day. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hmov thiab tshua sawv daws, lub sij hawm no kuv coj peb mus mloog ib zaj nkauj los ntawm ib tug thawj niam tsev nyob rau teb chaws Los Tsuas, txhawb peb cov niam txiv txij nkawm kom sawv daws muaj kev sib hlub sib raug zoo lawm tom ntej. Yog li ua tsaug rau tus niam tsev nyob rau teb chaws Los Tsuas. Koj yog